Birta longpen kado kabya phantame adab ke mea kardom nang pazuriklo. Tang tepini adab birta juitha. Vosik Nipai Troxy, Surihini Renkor Trokarni, Kans Resort Asai Hemalok, APHLC Klembarim Anparta, Lamjai Sarpo Angtong Dikathar Lapen, Arisang Potumpen Perangkia Mai Kepa. Perangkia Mai Kepa Pon Ateke Kidamtang Vosik Nipai Ketom, Surihini Renkor Trokarni, Angtong Dikatharapan, APHLC Rasinja Asong Pen Kisorpon Aputaksi, Lamthej Paklang Ponlo. Lamtheka Chepaklang Pon Atengke Alang Lipan ke Pasun Tek Bonta. Jai Kathar Amethang ke Chokche ke Chepasun Hai He Ateke Damtang Apora Hut Rije Ochomsi Semeke Denglo Pini Penke Ilitum Chipu Chejong Nang Nelopu Bonta Hamren Constituency Committee Inut Bang Hini Klembang Atumpen Perangkia Mai ke Padua Hut MAC Party Ticket Bilong Le Puakoi Nangkevan Atuma Phanke Insai Thekte Nonili PGR Vichar Alam Thepu Thakke AC Pen Kaching Wailong Kachitong Dun Abangke Nang Sorplot Lasinili Phanangke Lang Un A Pensi Nangke Sorpota Akoi Pipon ke thomarni itum karbiang lora thailong prong no nili phan mate angtong tikathar phan APHLC Asong pen expulsion mate short plot pulabang so allo thailong hurlo party a president aki hai jai gathar masi methangari dak mate suhi pilo la labangso expulsion mate short plot labangso allo ke soralo la ingdak det pen bangke karbiang long along ong dung atum aning ke oy aning ang samse dolo la pen komane indut bahini bangke aning karong atum ta dolo la pen komane tum bangke aning ka siksak aning ki pung la poson ta dolo sita ong dung tum bangke aning ke oy sidili ekdang long lo dak komat si ke chok che ma la bang rat atum nang phardun tha pusi ye tuma hinpen dar phang chuning tiji la jongdam lo pulotangte me achiklo kresir keparni 19 May dipu klabalong kaching vai pe dolo MLA election judet pen lama bek wok kadok ke the penang am dolo la si chingwai nei pulo chingwai lo kresir kep arni me achiklo dipu klabalong si halabang so kaching vai arni penangan alam patep dam lo sita alam kirip dam bangal lahelo pini pen an para bangke ilitum ining isi ingthin isi eklaivet rat achatai long chipu chejong je pin pen ingsam jin pen si ilitum klem dam nang po pusi kathar sartame niliri nang oddong si angsong chirung kok si tum klem rapet nang po ang thega bangke chepaklang lo lakin alam si van lo party dispin po bangke akaprek asong atum kache song long ke dunde der ning po bang RDP lo jasemet pet la aki hai jaiga thar pena solam bang ning jelo la pen nilisi tame pulo ili tumang bong kachi pu kache jong rat acha tailong il tum kache khinde ka dok be lahai hui bang abe det nang po la pen komat ma rat acha tailong pini pen anpar komat ma kache khinde songang bong kache tonte alam ke van hala helo khe hutur lo la pen song hutur lo pusiara so ni taninge dak lo la theni bang eklar dak la so phi kupilo lang man bang ke irui ing thang chit la so ning si klem nang pu ke a validity mate ache the ke irui vet kang thang aning ar lu pen kalidet polo ha aning klong pen kalidet polo ha aning ke mia binong kalidet ining si klem nang pa hokpet kalidet polo me achiklo ing kora throk me achiklo ing kora throk bangke hamren a constituency ar lo bangke angtong inti gathara phana bangke deng tungte la penan parta me hamren a constituency ar lo constituency committee a secretary mate a kongchun bang ake hai monison terang phan mang pisunangi lai huelam si hamren ar lo ke parklok boglo at acha tailong party ka che tonte alam ke ban party yang bong ka che khinde alam ke ban candidate ma phasi pineng ma po alam nang lele pin lang si non pensi jo non chiklo yon proxy market dolang ticket alam lele pin lang ta non pensi angtong ticket thar phan ke hamren ke deng tung te pu ko som se la so press conference ke to det lo rat acha tai long
matela so press conference party yang bong kache tonti kache khindi alam la pang dak lo plote rat aning sam pigi putonga mathama klang lo la si expulsion mate sorploji plotang te amit thang je sorplo nang langa phang si athi alang li karkan gente lahai alam ki klang roga phit lahai alam ki klang et apisi nili angtong ti kathar ke VGR athu thak talks ke hang kar biang long autonomous council long ache tong du la si nili phanang ke sora bang ke VGR kache song long chingki dun det che song dun det po pot si nili phan bang ke la bang so song pen ang so flop people lo song along che kroi et aphita alang li che tong dun det to si nili phan bang ke ang so flop lo ante song along ning si donang ing thini si claim nang pu det pen alang li la pu son pache hang thu ju bang ke hala ken de chok lo bante Son sinon ke bangchi Rasinja Asong akimi amahang pathek pon vekpo anparta resignation ka chipi jiatum anta resignation chipi non posi angtong ti kathar abarim APHLC lamjai sarpo ahin pen ningje ponthu aki hai jai ka thar ke japon a song long ke claim ke damani kang samse tum anapang ke ar pu pen chi o melo mate resign melo po bangla lo nang tum resign lo pulutang te an par ke nang tum ke sangdam ning yedim ka chi song acha tai bang ke ne tum hin pen paklang po ane ki sik tang lo te pini la bang so acha tai long bang ke asong amen la pu hello achatai la hello puni tum hin pen jong je lang sita achatai aki mi ke nang klang Pai Troxy Suri Hini Renkora Trokarni Lakhain Kora Trok Dwarbagori MAC constituency under the Harmoniram Langne Auditorium Hololong Ingdeng Krepho Rasinja Rani Ketalon Pon Rasinja Central Committee President Kasang Terang Pi Kechari Pon Amailong Rasinja Central Committee Secretary Phulmoti Teron Pi Pen Aluhi Pachini Lapen Meike Phalam The Than Pon Lapen Kaluhi Sarpoman Peng Pen Kachitong Dun Chief Guest Honbil KAC Education EM in charge Richard Tokbi Hempumukrang Adorbal Central Committee President Lun Setimo Secretary Harsing Hanse KAC MAC Kadom Terangpi Karbi Hong Hariamai President Secretary Karbi Indigenous Youth Council President Bilison Terang Dwarbagri Hempumukrang President Secretary Penchenglok Karbi Aron Barim Kikroyaratum Penang An Chitong Dun Rinti Lapen kilabang so Rasinja Asong amai ni phai trok Suri Hini Renkora Trok Pen si Chengpon si Apora hu Rasinja Asong atum PPC ke claim pon nang jima pen Karbiaron Barim ke kroyarat kithi ke janga hu jutang ke claim nang jialam amokha anchotakali si char hipi atuma phansitame training people Lapen ke vosik ni phai troxy Suri Hini Renkora Trok abangke adapor phai troxy pen ke Rasinja Lama Central Committee President Kasang Terang pi ahin pen si ingthur ponlo Bangso Phimai Pangcheng Pon Pia Prang Central Committee Hin Pen Arnam Alun Jirlun Ponsi Mei Cheng Pon Lapen Koson si Karbi Aron Barim ke Kroyaratum Koson si Kithi ke Jang Amo Long Pen ke Kithir Thi Pen ke Donang Chimalam Thiamokha Hai Hui Che Than Pon Rinti Lapen Labang So Mai Long Dorde Phophe An Kachirap Dun Abangphu Local MAC Anparta Education EM Richard Tokbita Penang Anpa Dor Dun Lo Lapen ke MLA CM Dr. Tuliram Ronghang MLA Surjo Rongphar Atum Setame Kachirap Chitu Dun Rinti Pusi Rasinja Central Committee Secretary Phulmoti Teron Pipen Thanpon Ini dai thor long niram lang ni auditorium hall long tum Rasinja Asong Ingdeng Krep ho so my program rani chitong dun alvisa ko sapen for alang tum dak along topic pen Bishwanath Sariali pen Senglok Akarbi atum dak Wang lola pen citan cimung along penangan alam sami ninia program atum bipon longlo apen akiru pilo lasona program nak bipon tek apen hemfum mukrang dorbar maipu lunse timung tanah setong dun pen penangan alam jumisan alam pen ning parung alam pen
ke than pon adu pon lo la pen Rasinja Asong atung fan akiru pinangzi alang tum char happy atung fan penangan karbi ronbari malong sangtet endam jutkok penapi mate kiti yang judok penapi itung char happy kelong sung pik pik lahai pena jok penangan difulong lahai a problem do theklong se alang tum patir pipon si 2012 aning kan pen chengpon lo la pen alang tum school la son si dipon si dilaji along training bipon lo la pen non ke along tin long same alang tum aru arin do pon lo la pen pini an ke alang tum ingeng pre po anang le alang tum na son si isia training bipon si la pen doctor tuliram long hang kon akiru pipon an ji la de aron bari matum anso se kapangcho pon nei pangrum pon teji paprang pon teji pasami chugidantang chief minister penchingki che than se difulong sami rongsopi long sami thedunga program dipen se ako kurusa uchepi la pen charepi tumben senglok atuma fan se dui atuma fan sami suri kep ke batangka sa pipon lo si dr tulira mong ha leadership pen penangan ke klempon dampon ke theklong pot ningarong la pen pini nili sami dai thorlong ni thang ahem baria thengno masila so program bi posi pini nili na che tongdun aluhi sa ko isa pon ningarong tum Rasinja Asong keseng la bangke surihini ra krihini thoksi posika tiklo la ke birla ni tum laso asong seng lo laso asong keseng kenang so mate karbia khailo isia juta thireng wangarenga jutang ta isi porom lo pusini li tumatha lasi eson ben matha damote town ma sohor long ke non nili tum la Rasinja Asong la bangke kacharhi connected ke lunbarim ke kacharhi so kacharhi bat kuru pitum ka vejo kisung ke pho adon tum ke pho do dusita phuji lake ba pholo lasila so kisung principal jogi pusini li tum chingwai si bang pli pho nili tum bang phi tum chingwai si la so song cheng nang tu si nili tum seng lo la pen ke la so ke seng ten kerap talong lo penang an nili tum kar biang bong kisung ke pho mate manehem acheboy hai long itu rap tum long lo la pen ke non amat ke nili tum kuru pi bang ke bag do la pen kacham charli bang tum ta do la pen ke nili tum hunibar mate deobarani pulote la ke adap apor baji nerke baji sirke penote adult education ta dopon athe lo ta charli nai amene ka chetok hek nai kunili tum bi ponlo la pen tamari ed aner lo tamari ed dat elo pute lun bagin charli po da ka charli bang tum ta akimi tum ta do ning ha owi kimi tum ta do ning hang lo te la hunibar deobarani ke alang tum charli dam long lo ake ja semet kan la so porom nili tum kapareng ji phan ke kapareng ji phan mate kapavir veji phan kangsir thu kirim thu kabir tu phansi nili tum ke klempon tasi pinidat daithor dehori ahawa dolamara duar bagori konstituensi lo nili tum dak nakis dang kapado alake amang ke thekan nilo ningkan krep di kijutsi ningkan krep po pinian ke ningkan ke po aken kam ka chijotun asi la so jutang kibir vedeji phan nili tum kar biang bong ka hijim do adon ke amun pijo si pineran tini pulote arideng anchuche ani pitum haita do la sinitum la so awareness ke wanji phanta nitum ke klem pondo la so me puthak hote dake nilitum ke mi piklo posi punang po nilitum la pena ekdom arsiktik sung dia dim stani dum pachun lo seta da dake nilitum ke do ke thak ke chu pijunta thang akisi sagabi lamangke asi mi piklo ada mangke kilo na leto Rasinja Asong an message pi Rasinja Asong phan message pi je bangela hello ningkan krepi nang klem elo non ningkan krep ho mane kisung ane ken kena ki jok ason lo non ke jok pon bom po thek pon bom po lasi non ke do bom ba nang ke dudunji lang la so Rasinja Asong achar he nang charli dunji lahai atum ansita mane aning chirot kut pensi Charlie si ne thek nang ji ne rat phan kam klem ji pusi anutin ta matha nang lan so lo message ke aku nilitum
Rasinja Asong rules apan asa unili thancom la Rasinja Asong ke nilitum la sondo chithakda isi ke kachar he group isi banke managing committee la sondo nilitum manke managing committee nilitum ke charhe dundi kachar he tumangke charhe pi la penke kachar li tu la sonsi gitu anke nilitum ningkan isi an admission enpo la so admission ente ningkan julote la tumphan asar lang enpo ke pas tumlu pote la tumhan certificate pipo anke la tum kuru piche man unlo la sondo ako ke phel tum anke ako admission enfunang po ako akimi admission enpo la sonsi nilitum claim bomb ben ke nona banke charhe pie banke langdam lo pulote nona banke humru esonlo difu angkang banke la sonlo lan Dokmuka Havar ke parlo Phongbiri ka Havar arlo ke do Phongbiri Higher Secondary School along Ingdeng Pli Annual Fresher Meet 2026 aparman Vosi ke chiklo ni phai trokarni Aliralon pen ke talon pon Labang Swasai Analopor Pai Kri Si Pen Cheng Ponsi Phongbiri Higher Secondary School Student Union Society Atum Pen Chipatir Pi Ponsi ke Cheng Siang Deng Principal Stofan Timong Aphan Man ke do Karbia Poho Pen Archo Pon Lapen labang Swajai Mekalong Kachitong Dun Athan Bang ke do Anatuma Phan Setame Archo Ponsi Puthot HS Second Year Student Atum Pen Kangthum Karni Mati Mei ke Pha Lunjir Jume Sen Pen Parju Pondo Lapen Principal Stofan Timong Ahin Pen Nonakimi Phongbiri Higher Secondary School along Nangkidun Mi ke Charlie Ariso Ijang Atuma Phan Kurwang Thu Pajir Ponsi Puthot Students Atum ko Puson Aot Adur Pensi School along ke do ke thak lapen ke klem ke dam nangchi ma hei hui aron than Pajir Mi Ponlo La Sophie Ingdeng Kre Hini Lapen Ingdeng Kep ke Charlie Ariso Ijang Atum Pen Karbia ke kan pangvui satame lang me sen pen paklang ponlo anparta penenga sengkana pharman Mr. Lapen Miss Fresher 2026 satame kachepate pedopon Laso kachepate ke padopon along science stream pen contestant number 4 Sami Nisateron PC Miss Fresher 2026 anong e chepalong ponlo Lapen art stream pen contestant number 39 Thare Chingthur Terangsi Mr. Fresher 2026 anong e chepalong ponsi principal ahin pensi ke hok anong e pajir ponlo Labang Sophie School Program Coordination Philip Bosumutari Ahin Pen Puthot School along Kewangmi Loke Charlie Eriso Jangatuma Phan ke Charlie Puthak mesen alam thei than pajermi pontu Lapen Puthot kapre kilun ke kan hei hui ka chepate ponsi ki jutsi HS second year science student naso tok BP Ahin Pensi ka churo lam thei than pajermi ponsi Labang So Ingdeng Pli Annual Fresher Mi 2026 aparman ke talon pon ajai mek ing samjin pen pachun pon Bangke Kangtoniklo Kadoka Betame Dome Thakme Kurwang Tru